Asosiasaun Marineiru de Timor-Leste halo klarifikasaun kona-ba tripulante timoroan na'in 10 ne'ebé APORTIL hapara sira sein razaun. Kinta-feira ne'e, Prezidente Asosiasaun Marineiru de Timor-Leste, Simplício Ximenes, hato'o lamentasaun ho servisu APORTIL nian, ne'ebé hapara tripulante na'in 10 iha fulan kotuk la ho razaun ruma. Aleinde ne'e, Prezidente Asosiasaun Marineiru de Timor-Leste mós lamentavel, tanba APORTIL bolu fali sidadaun Indonézia hodi taka fali sira-nia servisu, sein halo publikasaun ho sertifikadu ne'ebé mínimu liu, kompara ho tripulante sira anteriór. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Prezidente AMTL, Simplício Ximenes. Ho Berlin, Ramelau foufoun mai, konsellu anteriór sira halo rekrutamentu aberta, loke ba públiku. Ema hotu-hotu aplika, i ami tuir teste eskrita, teste fíziku, i teste orál, interview. I ami liu, i depois koloka ami ba iha ró, tuir pozisaun ne'ebé sira identifika tiha ba tiha. Entaun, iha momentu ne'ebá, ita falta de'it maka xefe makinista ho eletrician. Ita la preenxe maibé husi kapitaun, primeiru ofisiais, segundu ofisiais, ba tan iha segundu makinista, terseiru makinista, motorman, rating sira, oiler sira, ita kompleta hamutuk 13 pessoas timoroan momentu ne'ebá. I ita menus de'it mak chief engineer ho electrician. Tanba ne'e ita presiza duni atu foti ema estranjeiru atu taka gap ne'ebé iha. Entaun, fila hikas ba Doka, tuir nia períodu ne'ebé determina tiha ona. Entaun, tripulante sira ne'ebé iha ne'ebá, maioria ninian sertifikadu espiradu ka tanba iha STCW, ketika kala tinan 5 ita tenke renova sertifikadu ne'ebé espiradu. Entaun, iha karta ida-ne'e mai husi Diresaun Nasionál Transporte Marítima, envia ba iha APORTIL, APORTIL hanesan jestór ba iha tripulantes. Hatete ba ami katak tripulantes hamutuk 12 pessoas. 12 pessoas ne'ebé iha ne'e agora. Fó oportunidade ba ami atu tuir formasaun, atu renova fali ami-nia sertifikadu ne'ebé espiradu tiha ona. Momentu ne'ebá ami halo diskusaun ho parte APORTIL nian, atu fasilita ami para bele hetan formasaun ne'e. I dudu ba mai sira konsege rezolve ne'e, entaun fó fila ba ami buka rasik ami-nia maneira oinsá, depois entaun osan ami foti rasik ami-nia formasaun ne'e. Iha sira kustu ami sira rasik. Hafoin ami remata tiha ami sertifikadu, remata tiha formasaun, sertifikadu ami entrega ba iha parte Diresaun Nasionál Transporte Marítima, atu hetan fali lisensa marítima foun. Para bele, tanba dokumentu sira rasik hatete katak bainhira ita-boot sira remata ona ita-boot sira formasaun, entrega mai fali para kontinua fali servisu. Ami mai, i depois entrega dokumentu sira ba parte Diresaun Nasionál Transporte Marítima. I sira halo COC ka, Certificate of Competence, atu nune'e bele tama fali ba servisu. I ao mesmo tempo, ami mós aprezenta ba iha konsellu atuál katak ami-nia formasaun ne'e hotu ona, i ami prontu atu tuir fali ró. Ida-ne'e mak natureza momentu ne'ebá. I depois, saida mak sira dehan ba ami, prontu, imi hein lai. Iha momentu ami hein, entaun bolu fali sidadaun Indonézia, bolu fali sidadaun timoroan balu, sein loke vaga, sein publika vaga, i depois hirak ne'ebé uluk liuhusi rekrutamentu ne'e, rai sees tiha, i depois bolu fali ida be hanesan sira ne'ebé koñese malu. Halo karta ba ministru, ami halo karta ba iha APORTIL, atu hasoru malu, atu ko'alia kona-ba, diálogu kona-ba kestaun ne'e. Maibé la iha solusaun ba ne'e. Entaun, iha parte seluk sira loke nafatin oportunidade ba tripulante seluk ne'ebé mai iha, tuir fali, troka fali kolega sira nafatin. I mais triste liu ba ami, katak tripulante sira ne'ebé sira bolu mai ne'ebá ne'e, mai ho sertifikadu ne'ebé mínimu liu duké ida be anteriór ne'e. Entaun, ida-ne'e ne'e, Nasate dúvidas tebes ba ami. Ida-ne'e la justu ida. Tanba kritéria ne'ebé fó sai husi Diresaun Nasionál Transporte Marítima nian, bainhira kuandu tripulante sira hakarak halo COC ka Certificate of Competence, ou ema naran atu hetan lisensa marítima nian tenke preenxe kritéria sira ne'ebé tuirmai ne'e. Maka hanesan application letter, depois curriculum vitae, depois sea time, depois personal document hanesan ita BI ka eleitoral sira-ne'e, i depois medical fitness, i depois diploma, tanba diploma, depois ita-nia foto koloridu. Agora, kolega sira ne'ebé agora hetan COC ne'e ne'e, la preenxe ida be naran sea time ne'e. Konforme rekizitu ne'ebé fó sai, ema tenke tuir at least 6 bulan tenke iha ró leten. Servisu ró leten. I depois maka bele aplika ba iha, bele hetan be sea time ne'e. Maibé kolega sira-ne'e la preenxe ida-ne'e. Entaun pergunta mai ami. Be sea time ne'e mai husi ne'ebé mak ó bele hetan COC ho semen buku? Entaun quer dizer que iha manipulasaun ne'ebá, iha mós falsifikasaun dokumentus, tanba ne'e iha okun balu ne'ebé ita bele dehan halimar iha DNTM nia laran. Ne'e presiza tenke haree kle'an ne'e. Ne'e lamentavel tebes iha nasaun demokrasia sira-ne'e. Ita lamentavel. Ami prontu kompete, se ita loke vaga, ami prontu kompete, tanba ita mós bele. Sira, se ita-boot sira hakarak, ita-boot sira preokupa duni ba ami-nia kualidade, ita loke diskusaun, diálogu aberta iha média. Ba ita bele hatene kualidade timoroan ne'e ne'ebé. Selain ita kualidade liur ne'e, ita bosok. Ita bosok malu. Ita hakarak hatún katak kualidade ita-nian ne'ebé. Tanba ne'e ami lamentavel tebes ho atitude ida hanesan ne'e. Ho desizaun ida be dirijente nian, ho familiarizmu. Depois vaga para ema kompete. Kompete la liu, ne'e sala ne'e wajar, ne'e ka lae? Normál. Agora ida-ne'e fexada. Fexada loos. La aberta ida. Tanba ne'e ami kestiona ne'e. Ita mós tenke kompeténsia mak ita bele tuir ba tanba. Sai hanesan be rating ne'e tenke mínimu ne'e tenke labele BST de'it, BST ne'e labele. Tenke iha sai tripulantes, sai able seafarer ne'e tenke iha sertifikadu naran BST, sertifikadu naran SRB, sertifikadu naran AFF, sertifikadu naran SD, security awareness, security designated, depois crowd management, ba iha be nasaun nian, ba iha pasajeiru nian, i depois dangerous good handle. Buat ida tenke iha tiha lima. Depois able seafarer certificate para hatete katak ema ne'e kompetente nian. Agora, BST de'it ne'e ita bá fó nasaun terseiru. Ne'e ita lori setór marítimu ba rai-kuak naruk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.